Halo, apa kabar sahabat YouTube? Info untuk video kali ini, badai parah yang menerjang kota Tasikmalaya hari ini. Badai terjang atau melanda Tasikmalaya pada 12 Januari tahun 2022. Angin kencang Tasikmalaya hari ini. Sahabat YouTube, kawan-kawan semuanya, dikutip dari video YouTube Viral Frog. Hujan deras disertai angin melanda kota Tasikmalaya. Kejadian angin beliung ini mengakibatkan 10 rumah milik warga rusak parah, tertimpa pohon tumbang dan disapu angin yang sangat besar. Berita terbaru, berita hari ini atau berita aktual dari Tasikmalaya. Badai parah terjang Tasikmalaya hari ini pada 12 Januari tahun 2022. Angin kencang Tasikmalaya hari ini. Sahabat YouTube, kita doakan semoga warga Tasikmalaya ini, semoga mereka baik-baik saja, kemudian diberikan ketabahan serta kesabaran ketika mendapatkan musibah ini. Amin.